Kepe nandangi anakta John Pianto Perangin-angin, i ja bapa kekelengen anakta enda pe enggo ka leben idilo Dibata. E maka guna menaken kebaktin ngapulita enda, mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 222, siendeken kari ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, reh ka kami ngataken bujur man baNdu. I bas berngi wari enda, ibenaken kami ka me kebaktin ngapuli kami. Tuhan, i jenda mindo pergegeh kami man baNdu, khususna nandangi anak kami Elsa ras Joy Beru Ginting, bage pe John Pianto Perangin-angin. I ja piga-piga waktu si lepas Tuhan, enggo ka leben idiloNdu orang tua i bas anak kami enda nari. Tuhu ceda ate kami Tuhan, ceda ate anak kami enda. Tapi tek kami, kuasaNdu kap si ermulia, si mereken man kami gegeh Tuhan, guna ngadapi perbeben-perbeben kegeluhen kami. Tek kami maka la lit kesirangen kami nandangi orang tua kami enda, walau pe orang tua kami enda enggo leben idiloNdu. E maka Tuhan, mindo kami man baNdu, bereNdu gegeh anak kami enda, gelahna ia lampas terapul, banci ka dahikenna dahinna, dungina perkuliahenna Tuhan seh ka bas waktuna, i bas perbeben kegeluhen si ihadapina pe Tuhan, Kam si mereken serpang pulah man bana, Kam nuduhken maka keleng ateNdu erkuasa kap i bas kegeluhen anak-anak kami enda. Bujur Tuhan, ertoto kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari seh me paksana sibereken kesempaten nandangi anakta enda guna nuriken kerna riwayat kegeluhen ras kelawesen orang tua. E maka man bandu, anak kami, Joy Beru Ginting, mungkin kari banci ka tambahindu arah Zoom enda nandangi anak kami Elsa Beru Ginting. Kam lebe mereken, nuriken kerna riwayat orang tuata. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Saya Joy Ginting, dan sebenarnya kami ada dua. Kakak saya mengikuti, karena dia di Jakarta, dia mengikuti lewat Zoom. Jadi saya di sini sedikit bercerita tentang kehidupan dan sampai meninggalnya ibu saya. Di tahun 2018 memang ibu saya sudah jatuh sakit. Tapi singkat cerita, di tahun 2020 memang di situ ibu saya drop. Selama 2020, mulai bulan 1 sampai bulan 12-nya selalu ibu saya itu keluar masuk dari rumah sakit. Dia selalu keluar masuk dari rumah sakit. Dan karena pertama penyakitnya gula. Terus itu pas di tahun 2018 itu yang kena saraf terjepit. Dan setelah saraf terjepit, terus itu penyakit ibu saya menjadi kena ke paru-paru lagi karena ada cairan, terus kena ke jantung. Jadi komplikasi. Selama ibu saya ini orangnya pekerja keras. Sangat pekerja keras. Kami sembilan semuanya itu tamat sekolah walau hanya SMA. Terus pas di bulan 12 tanggal 31, tanggal 27 saya balik ke Jakarta, dan tanggal 31 bulan 2 2020 kami balik ke Berastagi. Kami balik ke Berastagi untuk, kami nggak ngasih tahu siapa-siapa kami balik, kami ke Berastagi itu biar orang tua kami terkejut, biar senang nengok kami pulang tiba-tiba kayak gitu. Tahu-taunya sampai di rumah tiba-tiba pas di pintu nengok mama tiba-tiba tergeletak. Hah? Hah? Terus adik nangis-nangis. Terus adik bilang, "Mama udah tergeletak, nggak mau ngomong kan, udah lemas sekali." Terus adik bilang, "Mak, ini kakak Joy yang mama cari-cari kan, mama bilang ini kakak." Terus aku meluk, "Mak, ini aku, aku udah datang," bilang. "Ini kakak, kami udah datang di sini, Mak." Terus mama nengok kami, nggak cakapi, dia meluk kami aja. Dia meluk kami, dia nangis. Terus itu di tanggal 16-nya kami pulang, kami ninggalkan mama itu masih keadaan sehat. Memang mama nggak bisa lagi jalan, mulai saraf terjepit kemarin, mama nggak bisa jalan. Tanggal 16 aku balik ke Pontianak, di situ aku masih nyala mama, aku masih bilang, "Mak, cepat sehat ya, biar nanti sehat kita ke Pontianak, biar mama lihat kayak mana Pontianak," bilang kan. Terus mama bilang, "Iya, anakku, aku bentar lagi udah sehat kok." Terus itu pas di tanggal 3 bulan 2, mama dibilang masuk rumah sakit dan opname. Terus itu pas di tanggal 11 Februari, pas aku berulang tahun tepatnya. Di situ adik nelpon aku dan mama ngomong di rumah sakit, dia ngomong, "Eh, kau ulang tahun ya, Nak?" Masih cerita-cerita, masih cerita-cerita, mama masih segar. "Iya, Ma, aku ulang tahun," mama bilangin semua. Kayak nggak ada, ibaratkan mama nggak ada ngasih tanda-tanda, kata mama, kalau dia itu bakalan pergi. Terus itu lanjut cerita, pas di tanggal, tiba-tiba di tanggal 15 bulan 2, pas jam 6.30 mama dikabarkan nggak lagi ada. Situ kayak perasaan sangat hancur, kayak baru kemarin ditinggalkan, baru jumpa. Kok tiba-tiba kayak gitu? Padahal tanggal 11 tadi baru ngomong, masih ngucapkan selamat ulang tahun. Terus itu kami langsung telepon Bibi, Bibi Algrabi. Terus Bibi langsung datang ke kos, langsung ngurus semua penerbangan kami. Dia ngurus penerbangan kami. Terus bagian bapak ibu pertua dan pendeta juga dan kakak abang Permata datang ke tempat Bibi ngasih kekuatan sama kami supaya kami berangkat dengan keadaan tenang. Pas di kami jam 5 pagi kami diantar sama abang kakak Permata ke bandara. Terus itu kami sampai di bandara Kuala Namu jam 3. Di dalam mobil udah perasaan kayak, "Is Tuhan, sampai enggak nanti 2 jam ke Berastagi?" Berdoa banyak kan, biar enggak terjadi macet, biar masih sempat ngelihat mama. Terus itu jam 5, puji Tuhan, selama perjalanan nggak ada macet. Terus cepat sampai di sana. Jam 5 kami sampai, sekitar kami cuman ngelihat mama itu sekitar 20 menit atau 15 menit. Karena udah jam 5 juga, mama langsung dipegang sama gereja. Mama langsung dipegang sama gereja dan kami pun membuat acara berkat doa dan kita berkat doa kita semua, acara penguburan mama kami berjalan dengan baik. Mama kami, ibu kami dipanggil Nande Lani. Karena kakak saya yang paling tua, Lani. Umur ibu saya meninggal 55 tahun. Kami sembilan bersaudara, satu laki-laki, delapan perempuan. Dan cucu mama saya ada lima, satu perempuan dan empat laki-laki. Mama kami dikuburkan di Desa Linggajulu, di Desa Linggajulu. Mungkin cuman itu yang bisa kusampaikan. Yang nambahin kakak saya dari Zoom. Bujur, man bandu anak kami Elsa, mungkin banci ka itambahindu. Shalom, man Bapak, Bibi, orang tua kami bas Pontianak. Pertama kami ucapkan makasih sama Tuhan, makasih juga buat Bapak, Bibi, Mama ras Mami, Ibu Pendeta, buat partisipasinya. Mulai dari pertama kami sampai ke Pontianak, sampai kami dapat kabar duka, GBKP Pontianak terus ada sama kami gitu. Mama meninggalnya tepat tanggal 15 Februari. Dan di situ kami dengar dari orang Ngade, katanya pas tanggal 15 Februari itu Mama masih baik-baik aja. Memang udah masuk di rumah sakit. Tanggal 3 Februari Mama masuk ke rumah sakit. Jadi tanggal 15 itu Mama ada konsul ke dokter. Terus 15 Februari pagi-paginya Mama masih segar, masih bisa makan bareng orang Ngade, Bapak. Bapak juga ada kemarin jaga di rumah sakit. Terus di siang harinya dokter ngecek Mama. Terus udah dicek gitu, dokter buat Mama rujukan buat dioper ke Medan, katanya untuk cuci darah. Nah, Mama mulai dari dulu memang nggak pernah mau untuk cuci darah. Dan mungkin Mama berpikir gara-gara dibilang dokter cuci darah, Mama jadi minta untuk pulang secara tindakan sendiri, bukan karena usulan dari dokter gitu. Karena mama nggak mau dirujuk dan nggak mau cuci darah. Dan jam 2-nya semua admin sudah selesai diurus, mama pulang untuk pulang ke rumah gitu. Pas pulang ke rumahnya, pas udah mau jalan pulang, mama tiba-tiba sesak. Mama kan penyakitnya udah komplikasi. Terus pas udah sampai di lobi untuk pintu keluar, udah keluar dari lift gitu lobinya. Pas lobi pintu keluar, mama tiba-tiba kelihatan sesak, terus pucat, terus suster nanya gini, "Kok ibu tiba-tiba gini? Kok tiba-tiba pucat?" Dibilang gitu. Terus mama udah nggak, kayak udah tiba-tiba nggak punya tenaga gitu. Security juga udah ngeliat. Terus diusulkan sama suster untuk naik lagi ke ruangan biar pakai oksigen dulu. Ya udah, mama kembali ke ruangan, dibawa kembali ke ruangan, terus itu dikasih oksigen. Udah dikasih oksigen gitu, sekitar jam 5, mama udah kembali sehat, udah kembali ini, mukanya udah segar, udah bisa juga ngomong kayak biasa gitu. Terus suster nanya ke mama, kata mama udah ini, udah membaik. Suster juga udah ngecek juga. Terus mama pulang sama orang bapak. Udah pulang, pas sampai di tengah jalan, mama masih nyampaikan pesan katanya sama bapak, terus sama orang adik juga. Ada adik satu yang nemenin mama selalu, yang nggak bisa pisah dari mama gitu. Karena mama nggak mau pisah, harus dia terus yang jaga selama mama sakit gitu. Terus mama masih bilang ke bapak, "Pak, jaga ya nanti anak-anak kita semua," bilang kayak gitu. Terus bapak udah kayak aneh. "Iya," bilang bapak. Bapak cuma bilang, "Iya, iya," gitu. Terus mama bilang ke adik kayak gini, "Dek, jangan bandel ya. Dengarkan apa kata bapak, jangan ngelawan," gitu. Terus adik cuman bilang, "Iya, Mak." Terus mama masih minta diurut gitu kepalanya. Adik mesti ngurut mama di kepalanya di dalam mobil gitu. Terus itu tiba-tiba mama tertidur pulas katanya. Adik ngira mama udah tertidur pulas, ini masih dalam keadaan tengah jalan. Dan kepala mama kejedot ke mobil. Terus adik terkejut pas kejedot gitu. Adik bilang kayak gini, "Mak, kenapa?" gitu. Mama tapi udah tidur. Adik kira mama itu udah tidur. Terus mama nggak nyaut lagi. Cuman pegang adik kepala mama, terus katanya dia dengar mama ngorok. Dia berpikiran itu mama masih tidur gitu. Sampai di rumah, pas diturunin dari mobil, bapak megang tangan mama, udah dingin. Terus orang itu aneh, karena mama juga udah dibangunin, nggak bangun-bangun gitu. Dipanggil lah bidan di dekat rumah. Dan setelah bidan dipanggil, bidan bilang mama udah nggak ada gitu. Terus nelponlah ke kami. Nelpon ke semua. Kami kan anak mama rame sembilan. Jadi semuanya memang pencar. Dua di Pontianak, ada di Bali, ada lagi di Jakarta. Setelah itu, setelah orang adik nelpon ke kami, kami nelpon ke bibi. Dalam memang terkejut gitu. Anak mana sih yang nggak dengar? Anak mana sih yang dengar orang tuanya pergi, nggak sedih, nggak hancur, perasaannya hancur gitu. Tapi pas dalam keadaan itu memang jujur aku pribadi gitu kecewa sama Tuhan, kayak sempat bilang gini ke Tuhan, "Tuhan, Tuhan udah bilang, Tuhan udah izinin mama kami sakit untuk bertahun-tahun. Kami siap, kami rawat mama kami. Kami ngerawat mama bertahun-tahun, tapi kenapa sekarang Tuhan ambil? Oke, nggak apa-apa Tuhan ngasih mama penyakit, nggak apa-apa sakit. Yang penting jangan diambil, kenapa harus sekarang diambil? Kami belum siap," gitu. Terus di situ memang aku kecewa sama Tuhan. Tapi nggak lama Tuhan langsung ngingatin gini, Apa di setiap saat aku ngasih kamu berkat, baru kamu bilang terima kasih? Waktu kamu dalam duka, kamu bilang aku jahat," gitu. Nah, di situ aku langsung bilang ke Tuhan kayak gini, "Tuhan, ampuni aku udah nge-judge Tuhan," gitu. Di situ memang langsung kayak sadar, langsung sadar gitu, Tuhan, terus bilang, "Tuhan itu baik, Tuhan itu baik." Terus aku tiba-tiba ingat sama kami kan dari kecil gereja aliran, bukan gereja GBKP gitu. Tiba-tiba di situ aku langsung kayak diingatkan sama lagu GBKP kayak yang kayak ini, "Kam Tuhan, teman si tuhu-tuhu teman." Di situ memang langsung ingat semua liriknya, tiba-tiba langsung ingat itu. Terus langsung ambil sebentar untuk posisi saat teduh sama Tuhan bentar, baru tenangkan diri dulu, baru bilang ke bibi, nelpon ke bibi, "Bi, mama udah nggak ada," gitu. Barulah bibi datang ke kos kami. Jadi, kami dari keluarga Ginting mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Runggun GBKP Pontianak. Makasih, Bi, Pak, buat Mama, Mami, semua yang ada di Pontianak, Ibu Pendeta. Mulai dari awal kami berangkat sampai di Pontianak, nginjakkan kaki di Pontianak, sampai sekarang kalian selalu ada gitu, selalu standby sama kami. Padahal kami bukan asli dari GBKP, tapi kalian menunjukkan kesaudaraan kalian gitu. Kalian anggap kami anak kalian di perantauan. Nggak kekurangan dikit pun, nggak kelihatan kami anak perantau yang nggak punya siapa-siapa di Pontianak. Nggak kelihatan selama kami di Pontianak, kami nggak ngerasa kami bahwa kami adalah perantau gitu. Kami rasa kalian ngerangkul kami terus. Makasih udah ngerangkul kami, udah selalu menguatkan kami, dan selalu ada sama dengan kami. Mau dalam keadaan apapun, kalian selalu ada. Mungkin nggak cukup dari kata-kata, kata-kata aja nggak cukup. Tapi biarlah Tuhan yang balas semua kebaikan orang ibu pendeta, bapak, mama, yang ada di bibi, yang ada di Pontianak semuanya. Sama abang-abang kami, kakak kami Permata, bujur udah kalian terima kami ada di tengah-tengah kalian. Bujur. Bujur, man bandu anak kami Elsa Beru Ginting, enggo ndai ras-ras begiken, maka orang tua nande kekelengen i bas anakta enda, idilo Dibata tanggal 15 Februari 2021, umur 55 tahun, anak lit siwah kalak, kempu lit lima kalak, ikuburken i Lingga Julu. Orang tua anakta enda, i bas kelawesna, ia lit pinakit sakit gula, saraf terjepit, enggo lit pinakit komplikasi. Jadi bagenda me ndai kerna riwayat kegeluhen orang tua anakta enda, nande anakta enda, e maka genduari mari ka sibegiken kerna riwayat kegeluhen ras kelawesen orang tua anakta John Pianto Perangin-angin. Shalom, mejuah-juah. Gelarku John Pianto Perangin-angin. I ja i bas wari, piga-piga wari si lewat, sekitaran tanggal 18, ertelepon abang, senina si pemeren, 5.30 pagi-pagi nelepon ia, ngatakenca atur perdalanenndu nak, bapa tengah ndai lanai lit, nina. Si ja i bas pagi-pagi ah ndai, jam denga aku mulih kantor nari, soalna memang lembur kami dua kalak ngasa pagi-pagi. Jadi abang enda ndai pe pas ka kin memang ia jadwalna lit ku Jakarta, saja ia pesawat si jam 9. I je kuturiken, aku pe berangkat ku Jakarta, Bang, orang tua i Salak lanai lit ningku. Si je mis aturken abang enda, aturkenlah perdalanndu nina, je maka ku izin ku pimpinan si bas kantor. I bas orang tua kegeluhen bapa si kekelengen i tengah jabu, gelarna eme Sentabi, sehat Perangin-angin, asalna Jinabun nari, tapi kami memang belin Siabang-abang. Adi aku ras bapa enda setuhuna, gua ninggo menda, galang kami maka jumpa. Adi bapa enda, kitik-kitik nari aku enggo me ia lawes erlajang. Adi enggo menupiri nai rusur bapa enda, adi lit nai selamat jalan ia jurusan Kuta Buluh ku Bukit Lawang, bapa enda enggo nai nupiri, bage pe ku Tanah Jawa, ia pe enggo supir-supir lintas. Jadi adi aku, kitik-kitikku nai adi jumpa bapa enda sanga kerja tahun. E pe labo tentu setahun sekali, mulai ia kerja tahun je jumpa. Kenca aku enggo kuliah maka megati usur bapa enda adi tenah kerja-kerja ku Medan, je maka jumpa Medan, je maka kami lawes ku ntah ku Siabang-abang, ntah pe ku Pekanbaru. Soalna di bapa enda, kami bas tengah-tengah jabu enda nande lit dua, nande si mupus aku em beru Tarigan pergendangan nari. Adi nande enda si nguda em beru Ginting, i Pekanbaru Munte nari. Adi nande si mupus aku si beru Tarigan, enggo lawes nadingken aku leben, i ja aku bas kelas teluna SMA, nande kekelengen beru Tarigan enda lawes i bas doni enda nari. Bage ce aku kuliah i Medan, em si sekolah kenca pe em bulang pergendangan nari. Kenca enggo dung kuliah maka aku enggo erlajang ku Jakarta, je maka enggo usur ngerana-ngerana ras bapa je, je denga maka kueteh bapa enda uga ia perdalan geluhna, je denga maka kutandai bapa enda bage kal situhuna bage. Adi bapa enda em adi bas sekitaran Jabodetabek igelari Pak Kibot. Adi bapa enda em salah sada tokoh adat bas sekitaran Jabodetabek. Jadi kami tading, adi bapa enda tading i Cisalak. Adi bapa enda enggo memang ndekah lit penakit gula. Saja si kenca sope lenga, kenca pas bas buniken bapa enda ndai, maka lit abang ngatakenca, "Kena kai kin bapa enda setuhuna," ningku, "adi gulana ndam enggo lit permalemna," ningku. "Sada kap bapa enda ndai la turikenna man banta kerina," nina. Lit dia tabraken, la ia ngata bage. La ia ngata, gengkenna la ia ku rumah sakit. Dua wari sope lenga ia berkat ndai, lanai kuat tertahan aja maka enggo pindokenna ia ku rumah sakit, "Ndai la ita," nina ku abang si paribanan ndai. Je maka darohken ku rumah sakit, dua wari bas rumah sakit, jem bapa enda, jem bapa enda lawes di doni enda nari. Adi kami di kempu bapa, gundari lit dua, kami anak-anak bapa enda lit lima, dua kami arah si beru Tarigan, telu arah si beru Ginting, e maka kami lima nge enda kerina. Adi kami ndauh-ndauh me enda kerina, Bi, adi sidatasenku, em tading i Balam, adi aku i Pontianak, adi kakak ras agi si nguda tading i Sorong, Papua, sada adik ndai i Cisalak. Si bare masa kenari, bujur. Sentabi, sitik tambahi kami, mungkin kari kemamangen kita, engkai maka Nande Bobi banci je ndampingi John, jenda kuturiken sitik, bulang kami, bulang John enda si nguda bage. Jadi, bulang Breri, Mak Breri, kami, bulang John e, lit ka sada nari bulang ku ujung deleng. Bagem turi-turinna maka aku cinder ndampingi turang kami enda. Bujur. Bujur man bandu, anak kami, John Pianto Perangin-angin. Enggo ka enda sibegiken, maka orang tua, bapa kekelengen anakta enda, idilo Dibata, tanggal 18 bulan Maret, umur 60 tahun, anak ipupus lit lima, kempu lit dua, janah ikuburken i Cisalak. Bujur, genduari mari ras kita rende ka i bas Kitab Ende-enden nomor 335, siendeken kari ayat 1, 2 ras 4. Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, adi ukuri kami kal Tuhan, si tuhuna i bas ndalani kegeluhen enda, labo lit gegeh, labo lit ngasup kami. Tapi Tuhan, Kam kap Dibata Bapa kami, Kam si empuna kegeluhen kami. Enda igejapken kami uga Kam negu-negu kegeluhen kami. Enggo iaturkenNdu kerina Tuhan nandangi kegeluhen kami, ras bage pe iajarindu kami, jadi guru kami, kai si harus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Makana Bapa, i bas kesempaten enda, ngasup ka radu ras kami, ngelakoken kebaktin ngapuli, nandangi kekelengen kami, anak-anak Tuhan, Elsa, Beru Ginting, Joy Beru Ginting, bage pe John Pianto Perangin-angin. Tuhan, hadirlah Kam i tengah-tengah kebaktin kami enda, khususna arah kataNdu si kentisik nari ipeseh kami. Gelah tuhu-tuhu Bapa, enda banci jadi pergegeh, banci ngapuli pusuh perukuren anak-anakNdu enda, Tuhan, i bas ia sangana genduari erceda ate nandangi kelawesen orang tua si nikelenina. E maka Bapa, Kam si ngkuasai pusuh perukuren kami, baik kami si i gereja enda, bage pe kekelengen kami i bas inganna masing-masing secara Zoom meeting, gelah tuhu-tuhu Bapa, Kesah Si Badia si erdahin bas pusuh perukuren kami, ngajari kami, ngasup ngangkai kataNdu enda, bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelarNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Shalom. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, baik kam, agi kami John, Joy, dan juga Elsa yang mengikuti secara Zoom meeting, ras kam kerina kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Pontianak. Kata Dibata si ibuat kami jadi kata pergegeh, bage pe ngapuli kekelengenta si sangana erceda ate i bas paksa enda, ibuat kami i bas kitab Ayub ntah pe kitab Job, bindu 1, ayat 21 seh ayat 22. Kitab Job ntah pe kitab Ayub, bindu 1, ayat 21 seh ayat 22 ogeken kami bagenda nina man banta kerina. Nina, "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai. Mate pe aku, la pedah lit kadeku pe. Tuhan nai si merekenca, genduari enggo ka ibuatNa, terpujilah gelarNa." I bas kerina kejadin enda ndai, Job la erdosa, sabap la ia nggit nalahken Dibata. Bagenda si jadi bahan ogenta, bahan untuk menjadi kekuatan dan penghiburan man kam kekelengen kami, khususna Joy dan Elsa dan juga John Pianto. Kekelengen ni Tuhan, angka kematian di dunia ini adalah 100%. Nungkun mungkin kita, engkai makana 100% angka kematian? Ya, jawabannya sebab kerina kita si nggeluh enda pasti mate i bas sada paksa kari. Bagi rusur sebegi paksa kita ngapul-ngapuli bagenda, ikataken rusur man banta bahwa kita kerina enda tinggal nunggu waktunya. Semua kita ini sudah punya nomor antrian masing-masing. Kerina kita, me bage ia, pasti akan menjalani masa itu. Waktunya kapan, tidak ada kita yang tahu. Adi erlajar kita arah teks tandai, Job 1 ayat 21 seh 22b. Banci si idah kekelengen ni Tuhan, Job enda i bas kegeluhenna bertubi-tubi penderitaan, kesusahan, kiniseran si reh man bana. La erngadi-ngadi. Dan kita percaya Job menjadi salah satu kitab yang ada di antara kitab-kitab di Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru enda labo kebetulan. Tapi Tuhan juga punya rencana lewat kisah kehidupan dari Ayub ini untuk semua kita. Me bage. Biasanya kita, kune lit kesusahenta, kune lit penderitaanta, rata-rata orang yang percaya, orang yang beriman, langsung mengkaitkan dengan pengalaman kehidupan Ayub. Dan kalau memang kita lihat pun, Ayub sepanjang kehidupannya tidak berhenti, selalu mengalami kesusahan. Adi siidah, kalau kita baca dari pasal pertama, bagaimana Ayub itu pertama mendapat tantangan dengan habisnya harta bendanya. Padahal Alkitab menyaksikan ia sekalak bayak ni mura paksa si, yang kekayaannya begitu luar biasa. Tapi dalam waktu seketika, tidak menunggu berminggu-minggu, semua kekayaannya itu habis, harta bendanya habis. Itu. Setelah harta secara materi habis, kepeken anak-anak yang menjadi kebanggaannya itu juga semua mati. Matinya pun bukan mati tidur bage ia. Labo mate sakit. Kalau kita lihat bagaimana anak-anaknya agak naas juga kan begitu ya, proses kematiannya, mendapat bencana ras si debanna. Tambah si la ngenca dari sisi luarnya dia mendapat pergumulan, bana pe reh ka pergumulan, sakit ka ia, me bage. Yang diyakini pada saat itu dia mengalami sakit kusta. Dan kita sama-sama tahu, zaman itu sakit kusta itu dianggap sakit kutukan. Bage mbarenda pemahaman orang tentang sakit kusta. E makana si harusna min ndai ndeharana banci jadi temanna yang memberikan kata kekuatan, yang memberikan penghiburan di tengah-tengah kesusahan, kesakitan, penderitaan yang dialami, justru istrinya pun, meteh ndukai nina ndeharana. Ia enggo mena. Lanai bo perlu kam erdibata nina. Adi bage kal banna kam, tadingkenlah Dibatandu e nina. Me bage nina ndeharana. Yang harusnya tadi soulmate-nya kan gitu ya, belahan jiwanya yang harus mendukung dia, ternyata dia juga tidak mendapatkan itu. Di semua kesusahan, di semua kesakitan, penderitaan yang dialaminya itu, John, Joy, dan Elsa, ras kerina kita perpulungen Tuhan, apa yang dilakukan Ayub? Apa yang menjadi respon Ayub? Me bage ia. Responnya adalah yang menjadi bahan khotbah kita pada malam hari ini. Pasal 1 ayat 21 sampai 22. Di tengah-tengah kesusahannya, di tengah-tengah adi mungkin si tarik banta, tah, banci jadi labo kal kita ngasup bagi Job enda me bage. Makana genduari banci siidah lit kalak. Barenda mungkin erdahin ia, mejile pendahinna, enggo rempet erdalan-dalan ia jenda. Lanai ruis. Kena kai? Ih, mbue kal perbeben e, makana enggo agak lari sitik nina kalak kami bage ia. Tapi luar biasa Job pada malam hari ini dikumandangkan kembali, diberitakan kembali kepada kita, khususna kam kekelengen kami, si sangana erceda ate, si mambur denga iluhndu, i bas kam nuriken pengalaman si baru denga ialokenndu i bas kelawesen orang tua. Apa yang dia katakan? "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai," nina. Bayangkan, biasanya orang depresi nggak sampai berpikir ke situ, tapi dia sampai kan gitu. Sadar dia, "Lahir pun dulu aku nggak punya apa-apa kok," nina. Me bage nina enda. "Lahir aku dengan telanjang," adi dalam bahasa Indonesianya. "Aku lahir dengan telanjang, e makana kune mate pe ka aku, labo dalih, harus kin memang ka bage situasina?" Nina. Kuakap ntah labo kita ngasup bagi Job enda. Bene saja kuakap senta lupa kita jana masa ntah tangko kalak e pe dele kal ateta me bage. Ise ka kin buat senku ndai, 100.000 kutama kal dari bas dompetku enda ninta. Me bage rata-rata kita Moria. "Siapa yang ngambil uang mamak?" ninta ka. Padahal 100.000 kal ngenca misalna. Jadi Job ndai harta benda, anak, semuanya itu diambil Tuhan melalui pekerjaan iblis, me bagena. Tapi sanggup dia tetap berpikir, sanggup tetap dia berkata-kata, "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai. Mate pe aku la pedah lit kadeku pe," nina. Dan yang paling luar biasa kalau kita lanjutkan seterusnya, inilah iman, kan gitu ya. Inilah iman. Adi kalimat pertama kan masih logika ya, masih taraf logika. Bahwa ya, aku lahir telanjang, mati pun wajar telanjang. Ya, bage itu kan masih logika itu. Tapi adi kalimat selanjutnya inilah iman. Tuhan nai si merekenca, genduari enggo ka ibuatna, terpujilah gelarna nina. Ngasup nge kita bage. Ketika semua sudah hilang dari kita, lalu kita berkata, "Terpujilah Tuhan." Tadi Elsa bersaksi kepada kita semua. Ya Elsa, kam tadi bersaksi kepada kami semua, sempat marah, kan gitu. Sempat kecewa. Sempat akhirnya bilang sama Tuhan, "Kok Tuhan begini sih?" Kan gitu ya. Nah, "Nggak apa-apa Tuhan, Mama sakit terus. Yang penting ada di antara kami." Tapi enda jadi pelajaran ka kuakap man banta kerina. Em tandana keleng ateta orang tua, me bage. Bage rusur bahasa-bahasa si pedarat, la pernah erpuas-puas orang tua. Tapi kalau kita pikir-pikir, bicara sakit ia menahun, me menderita nari ngkapna. Ya kan, Elsa dan Joy? Ya kan? Ini udah 3 tahun kemarin ya, hampir 3 tahun lah ninta mama sakit. Kalau ditambah 2 tahun lagi, ditambah 5 tahun, oke, panjang umur lah mama kita aminkan kemarin misalnya. Bayangkan begitu menderitanya pasti dia. Bahkan cuma bukan dia yang menderita, kalian juga pasti menderita. Nggak bisa fokus kuliah pasti, yang kerja pun demikian. Pasti begitu, udah gimana lagi mamaku sekarang. Tapi itulah tanda sayang sama Tuhan, udah anakku. 3 tahun sudah cukup kam menderita secara fisik karena sakit penyakitndu. Genduari mari nina. Nah, tapi bagi ning kami ndai, gelarna pe kita anak, pasti kita nggak pernah puas berorang tua. Apalagi adi sinen secara usia, masih muda orang tua kita ya. 55 tahun, John pe bage bapak 60 tahun. Adi usia zaman genduari termasuk masih muda itu. Apalagi kam juga masih muda duanya, tiganya. Lenga lit kam si erjabu, me bage ia. Pasti kan punya pemahaman, erjabu min aku, apalagi John kan gitu ya. Sudah ada situnya rencana dalam waktu-waktu dekat ini. Tapi ternyata Tuhan kasih keputusan begini dalam kehidupanndu. Hari ini, kam bertiga dan kita semua mari belajar dari Ayub. Ayat 22 kai katakenna? I bas kerina kejadin enda ndai, Job la erdosa. Sabap la ia nggit nalahken Dibata nina. Itulah harapan iman orang-orang percaya. Kesusahan, penderitaan tidak akan pernah bisa dielakkan. Apalagi kesedihan karena ditinggalkan oleh orang-orang yang kita kasihi lewat kematian. Sebab ndai awal pe enggo kataken kami, jumlah kematian di dunia ini 100%. Kerina nge kita pasti ku jah kari, me bage ia. Tapi firman Tuhan pada hari ini mengatakan bahwa kalaupun itu terjadi pada kita, kalaupun nanti waktunya itu tiba pada kita, jangan sampai kita berdosa, nina. Bagi Job ndai min kita, la ia erdosa. Padahal hantaman demi hantaman kan, John? Sakit kali kan jadi Ayub kan? Sakit kan? Nah, iya kan Joy? Elsa? Sakit kali jadi Job itu, jadi Ayub itu. Padahal kalau kita lihat, disaksikan, dia orang yang baik. Dia orang yang percaya kepada Tuhan. Tapi itulah isengnya mungkin iblis pada saat itu kan gitu. Izin ka ia ku Tuhan, ta Tuhan. Lalah perban ratur geluhna kadena pe lit makana tek ia man bandu, me bage nina iblis. Coba min kasih masalah, yakin aku nanti dia enggak lagi jadi orang yang takut akan engkau. Tapi luar biasa. Pustaka Si Badia nyaksikenca, sekali pe la e dalan-dalanna Job nalahken Dibata. Karena percaya kita, setiap keputusan-keputusan yang Tuhan berikan kepada kita tidak pernah membawa rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera. Makana man kam adik-adikku sekali ningku, biarlah kesaksian firman Tuhan arah kitab Job enda boleh menjadi kekuatan, boleh menjadi penghiburan man bandu. Kune megogo atendu, i bas kam nginget-nginget orang tuata si enggo lawes ndube, baik John bapata, Joy dan Elsa nandeta. Coba ingat firman Tuhan ini kan gitu. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah Tuhan. Bagelah ninta. Dan kalau kita lihat seterusnya nanti, kalau kita baca sampai akhir kitab Job, di tengah-tengah kesetiaan Job, kalaupun tantangan demi tantangan datang kepada dia, dia tetap setia, tetap mengandalkan Tuhan. Akhirnya pada masanya berkat Tuhan kembali melimpah dalam kehidupannya. Kalau firman Tuhan saksikan, hartanya didua kali lipatkan, anak-anaknya pun didua kali lipatkan. Itu karena dia megenggeng, karena dia sabar, karena dia tetap setia, karena dia tetap taat. Dan harapan kami, kam pe bage ia. Joy dan Elsa, nterem kam, dekku, siwah kam sembuyak, Bapak kita masih ada. Jadikanlah ini menjadi kekuatan dan penghiburanndu. Mamak sudah pergi, banyak meninggalkan pesan-pesan. Kemarin kita sempat lama bicara, ya kan? Kam mengenang mamak bagaimana, memori tentang mamak Elsa juga demikian. Pakaikan itu dalam kehidupanndu. Ya. Jaga Bapak. Ya, ula kari siwah kena, penading nandendu kari, tempa-tempa kari lanai lit ise pe je, nge bage ia. Jangan kelihatan Bruce Siagian itu nggak lagi di rumah. Apalagi delapan orang kalian perempuan. Kan gitu ya, Dekku, ya. Sering komunikasi sama Bapak Elsa, tanya-tanya kabarnya, tanya-tanya beritanya, karena bagaimanapun pasti dia yang paling kehilangan, kan gitu. John pun begitu. Kami bisa paham keadaanndu, Dek. Tidak biasa, kan gitu ya. Kam tadi menceritakan kepada kami, enggo situhuna ndekah kam sirang ras Bapa, karena situasi kondisi, mungkin masa kecilndu, kam tidak begitu bancilah ninta terayomi dengan sosok seorang bapak. Tapi bagaimanapun, karena bapakndu maka kam ada, kan gitu ya. Jadi harus tetap dikasihi, tetap harus menghargai bapak kalaupun dia nggak ada. Karena bapak kam juga makanya ada di bumi ini. Dan bapak punya hubungan dengan nandeta Beru Ginting, kan gitu ya. Kai pe ningen, nandeta Beru Ginting ndai pe gundari getem kal pusuhna. Sedih kal ia pasti. Walaupun tidak ada hubungan darahndu dengan dia, tapi dia adalah istri yang dikasihi oleh bapakndu dan sudah berpuluh-puluh tahun mereka hidup bersama. Tetap bina komunikasindu dengan nandeta Beru Ginting. Gelah arah kam ras abangndu, tetap igejapkenna je bapata ndai, Rangin-angin mergana ndai. Apalagi kami tahu bapakndu, kam ndai ngatakenca di daerah Jakarta, bapak itu sangat terkenal. Cisalak sangat terkenal, Bapak Keyboard kan gitu ya. Kami juga cari-cari informasi kemarin. Jadi ayo tetap hidupi apa yang sudah ditinggalkan bapakndu. Jadi jangan sambil lalu kan gitu ya. Supaya apa? Berkat Tuhan tetap melimpah dalam kehidupanmu seperti yang diterima oleh Job tadi. Ini firman Tuhan yang bisa kami sampaikan kepada kam bertiga, adik-adik kami, ras man banta kerinana, megegeh kam, lampas terapul, Tuhan si masu-masu. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. I ja i bas kesempatan enda erlajar kami arah anakNdu Job. I ja Tuhan, i tengah-tengah kiniseran, kesusahen, bahkan kearun ate, kecedan ate, tetap isembahna Kam, tetap ipujina Kam. Bahkan Tuhan, la ia erdosa kerna si. Sekali pe Tuhan la pernah isalahkenna Kam. Padahal adi ukur-ukuri kami Tuhan, tuhu-tuhu kote kal atena. Ajari kami Tuhan, erlajar arah kesaksin kegeluhen Job enda, khususna i bas kami ngaloken dukacita i bas paksa enda. Man John Pianto Perangin-angin, Joy Beru Ginting ras Elsa Beru Ginting, i bas kelawesen orang tua si nikelengina. Gelah pe Tuhan, la labuh ia, bage pe ndabuh ku bas dosa, alu nalahken Kam kerna kiningudanna, ntah pe kerna lampas sakapna orang tuana lawes, tapi Tuhan, erlajar ia arah Job, percaya dia Tuhan, bahwa setiap kejadin-kejadin si terjadi tengah-tengah kegeluhenna, Tuhan tetap hadir. Tuhan tetap si erkuasa, ras tek ia, setiap keputusen-keputusen si ibahan Tuhan pe pasti mabai hal si mehuli man bana kerinana. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 279, siendeken ayat 1 ras 2, janah sipedalan persembahenta. Mari ertoto kita kerna persembahen kita, ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Enggo pepulung kami ka pengataken bujur kami man bandu. Harap kami, Tuhan, pakekendulah pengataken bujur kami enda, gelah banci erguna kiniulin gerejandu. Bage pe, Tuhan, si tading i bas kami, Kam ka si masu-masusa, gelahna kami banci reh beluhna i bas ngataken bujur man bandu. Terpuji Kam i bas kegeluhen kami, Bapa, sebab reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Genduari seh paksana man banta kerina guna mereken kata pergegeh nandangi kekelengen anakta i bas kesempaten enda. E maka genduari ibere kami kesempaten man bandu i bas PJJ si empat sektor guna kam mereken kata pergegeh lebe. Maka man bandu, Nande Gebri, banci iaturkenndu i bas kena nari. Ya, man kita pengurus PJJ si empat sektor. I jenda idah kami Bapak Stepin. Bapak Stepin, kam lebe? Bapak Stepin, begindu sora kami? Ya. Salom, begi soraku? Begi, begi. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Aku lebe arah PJJ, kami mewakili sektor Buluh Hawar, man bandu kam anak kami, ras senina kami Elsa Joy Ginting, bage pe senina kami John Pentu Perangin-angin, kami turut erceda ate i bas kelawesen orang tuandu. Ya. Jadi, adi megogo, megogo nge ateta. Ya. Karena adi lawes orang tua ningen yang si merupakan guruta ningen ya, adi orang tuata me guruta, panutenta, ya, cukup sedih. Bagi nina pendeta ndai, manusia itu mati 100%. Betul. Tidak ada yang pasti di dunia ini selain kematian. Kerina jelma mate. Ya. Adi mbue ngatakenca tinggal nunggu antrian, ya betul. Jadi, ndai kam enggo turikenndu uga kerna kelawesen orang tuandu, ya, man bandu kam anak kami, Beru Ginting bage pe senina kami John, ya, megegeh kam. Ya, bagi ulih-ulih nge enda kata kami enda, kam si Elsa bage pe Joy, kam tadi kan sembilan orang bersaudara, ya, atas kepergian mama, ya biarlah kita merelakan, kan begitu. Tapi harapan kami dari orang tuandu yang ada di Pontianak, tetap kam saling memberi support satu dengan lain, jangan nanti dengan kepergian orang tua ataupun ibu, kalian jadi tidak cocok. Nah, kasihan orang tua kita yang masih ada, kan begitu. Ya, dan satu lagi, kam dari masih tahap pendidikan, ya, rajin terus berkuliah, gapai cita-cita, buktikan. Ini saya, Mak. Saya bisa menjadi yang terbaik, gitu. Ya, jadi beberapa hari lalu ada firman Tuhan yang cukup bagus menurut saya, ya. Salah satu Mamre, Bapak, salah satu orang tua kita Zaitun pun kemarin ada membacakan firman Tuhan ini terkait dengan kepergian orang yang kita kasihi, yaitu diambil dari 1 Tesalonika 4 ayat 14. Yang 1 Tesalonika 4 ayat 14. Sebentar ya. 1 Tesalonika 4 ayat 14, yang katanya adalah, "Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus mati dan telah bangkit, maka kita juga harus percaya yang telah meninggal dalam Yesus akan berkumpul dengan Allah bersama-sama dengan Dia." Nah, jadi ini abang tanya ataupun bapak tanya, kan yakin kita bahwa orang tua kita yang sudah meninggal sudah bersama-sama dengan Yesus? Yakin kan? Nah, kalau sudah yakin, ya pasti mama, bapak kita tadi sudah pasti bersama-sama dengan Tuhan. Dan bagaimana kita mau jumpa dengan Tuhan? Ya kematian. Makanya kita yang sekarang tinggal di dunia, ya kita jalani kehidupan kita dulu. Setuju ras perten Dibata, sesuai dengan rel Tuhan. Nah, nanti kalau sudah tiba waktunya untuk kita juga menghadap, ya kita akan berjumpa dengan Tuhan dan dikumpulkan di Firdaus, kan begitu. Nah, jadi nggak panjang yang dapat kami berikan di sini, karena pasti kata nasihat, penguatan dari saudara-saudara yang ada di kampung juga sudah cukup banyak. Kami yakin dan percaya. Harapan kami kepada Elsa, Joy, dan Jovianto, tetaplah semangat dalam kami yang kuliah, begitu juga dari Jovianto, tetap semangat dalam bekerja. Sekarang tinggal kita yang hidup ini sekarang. Kalau mama kita tadi, bapak kita tadi yang sudah dipanggil orang tua Tuhan, sudah selesai tugasnya. Sekarang kita yang hidup, yang harus menyayangi orang tua yang tinggal, kan begitu. Nah, jadi kalau Elsa dengan Joy tadi tinggal bapak, kan begitu kan? Nah, kita sayangi bapak kita. Kalau Jovianto tadi, nanti beru Ginting, ya kan? Itu mama kita, walaupun itu yang tidak melahirkan kita, ya itu yang harus kita sayangi. Ya. Jadi harapan kami di sini sebagai orang tuandu yang ada Pontianak, jangan kam ngambil jarak dengan kami. Ya, kalau kam tadi Elsa dan Joy yang bukan latar belakang GBKP atau seperti apa, nggak apa-apa. Di sini kita saling mengasihi. Saling mengasihi dalam iman, terlebih-lebih kita sama-sama orang Karo. Ya, itu yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi, kami dari pengurus sektor Buluh Hawar dan seluruh anggota sektor Buluh Hawar mengucapkan turut berduka cita atas kepergian orang tua kam bertiga. Bujur, terusken dulu Nande Gebri. Bujur man kam pengurus sektor Buluh Hawar, gundari man bandu abang kami, Bapak Yogi, bas Antokia nari. Ya, bujur, turangku. Mejuah-juah kataken kami man banta kerina si pulung bas enda, kami atas nama sektor Antiokia ngataken man kam, anak kami beru Ginting, Elsa ras Joey, bage pe senina kami, kami sekali, John Pianto. Kami arah sektor Antiokia ngataken ka ikut erceda ate. Jadi, pengharapan kami man kam kerina, bagi si kataken pendeta ndai, kam tetap harus tabah, kuat i bas menghadapi si bage rupana. Tentu saja, bagi katandu ndai, man anak kami, beru Ginting, kam i bas Pontianak enda, tujundu emkapken kuliah. Jadi, ipindoken kami man bandu, kam tetap fokus i bas kuliahndu, janah terbeluh kam bergaul, adi la kusalah ndai, nandendu emkapken beru Siagian. Jadi, adi la kusilap, beru Siagian enda seri ras Silitonga ntah pe Panjaitan. Jadi, maksud kami, banci kami enda artina, agak gua-gua ngatakenca, daramindu, gelahna hubungan, ika bage hubungan emosional lebih dekat ia man orang tua si erberuken tah pe ermegaken nandeta. Si peduaken, bagi kata pendeta ndai, kam tetaplah berkomunikasi man bapandu i kuta. Karena nindu ndai, la kusalah, siwah kena sembuyak me bage. Jadi, enda pembilanku, mewakili i bas Sektor Antiokia nari. Jadi, tetap kam sabar, tetap kam erpengendes man Dibata. Si seterusna terus engkai man agi kami, John Pianto Perangin-angin. Bagenda agi. Adina rikutken beberendu, ninde nandeta ma dua ndai me ge. Sada beru Tarigan, sada beru Ginting. Jadi, la kusalah adina paksa enda pe, tutur ka kita sendiri mungkin, karena dua nini ndai me ge. Adi arah beberendu e, aku e bebere Tarigan. Jadi senina kita. Tapi adina arah nandeta nari, ya. Ai kita ka pagi ertutur ganjang terukna. Tapi lit ndai, bilah ndai si menarik i bas riwayat orang tuanta. Nindu ndai la kusalah ndai, orang tuanta enda emkapken merupaken tokoh adat i bas daerah Jabodetabek. Jadi, enda kuakap pasti lit mengalir i bas darahndu ningku sekali. Jadi, kita tanah perantauan enda i Pontianak, kuakap enda perlu nge ipupukndu. Jadi, gelahna banci ka enda ipergunaken i bas anak-anakta, bage kuakap. Jadi, tambah si pe, bagi kata ndai, man bandu pe, ya, adina ningen orang tua idilo Dibata, siapa pe kita labo kuat ngerobahen, bagi aku pribadi pe enggo me tading nande nari, bapata pe enggo idilo Dibata. Jadi, tentu megogo me ate, karena jumpa ningen lanai bagi jumpa me ge. Ya, jadi, tetaplah kita bagi kata guna ertoto kalah, erpengendes man Dibata tetaplah. Pindo gegeh, kam pe sabar-sabar, sukses kam pedahindu. Jadi, sekenari kata kami man bandu, kam anak kami ras senina kami, kami arah sektor Antiokia, ikut erceda ate man i bas kelawesen orang tuanta. Sibar em bas kami nari, teruskendu turangku. Bujur man pengurus sektor Antiokia, gundari seh ku sektor Pilipi, Mama Michelle. Persilakan. Bujur ning kami i bas kesempaten si ibereken man kami. Pertama-tama mejuah-juah ning kami man kita kerina si pulung i bas gereja bage pe si i bas Zoom meeting enda. Kami mewakili sektor Pilipi ngatakenca turut erceda ate man agi kami ntah anak kami Elsa, Joy, ras agi kami John Pianto. Ertoto kami gelah kam lampas terapul, megegeh, khusus man Elsa ras Joy. Ya, mari kita bangkit kembali, gelah makin semangat belajarnya, gelah e pagi jadi semangat ka man Bapak si tading i kuta, ya. Kami mungkin perban masa pandemi enda kurang mungkin penandai man anak-anak Permata si mbaru, tapi walau Joy ras Elsa enda mungkin nina latar belakang la GBKP, tapi termasuk aktif lah idah kami bage. Mon jumpa pe gereja bage, termasuk Permata yang ramah lah. Uga bi, "Ya, Bi," nina. Enda maksud kami gelah terus diteruskan si bage jape kam adi idahndu kami, adi kami kari secara langsung tah la tepat kal penandai kami kam. Tapi ja kam jumpa ras kami, ntah kai butuh bantuan, banci kam ngata man anak kami, Elsa ras Ginting, Elsa ras Joy. Bage pe man agi kami John Pianto pe, tetap semangat ras megegeh kam, dan Dibata si masu-masu. Enda kami sektor Pilipi nari. Bujur. Bujur. Mungkin kami pe bas sektor Betlehem nari pertama-tama lebe ngataken ikut erceda ate nandangi kam agi kami John Pianto, bage pe anak kami Elsa ras Joy. Mungkin kondisi seperti ini lebih merasa bersedih ya. Apalagi kalau kondisi kita di gereja ini hanya seperti ini, lewat Zoom, rasanya kedekatan itu kurang. Tapi apa boleh buat, ini saat Tuhan izinkan buat kita alami. Pesan kami untuk Joy dan Elsa, bangun prestasi-prestasindu. Jangan karena nggak ada lagi mama, semangat tidak ada. Bangun prestasi, banggakan bapak yang masih di kampung, buat dia bangga, senang dia, sehat dia, panjang juga umurnya, masih mengalami nanti kebahagiaan-kebahagiaanndu, panjang umurnya. Man kam pe agi kami, John Pianto, rencana-rencanandu si enggo irencanakenndu, undang Tuhan campur tangan, ula lanai lit orang tua atendu, kami kerina jenda orang tuandu. Enda bas kami nari, janah pe tanda ikut erceda ate, iban kami menda adang-adangen, runggun Pontianak termasuk pe kerina Permata teman-temanndu, ula nendu galang kitikna, tapi enda me kinirsadan lit i bas kita. Alokenndu alu meriah ukur. Bujur bas kami kerina pengurus sektor, endesken kami mulihi man bandu. Runggun. Bujur, enggo banci kam kundul. Bujur pe kataken kami man bandu, i bas PJJ si empat sektor si mewakili, i bas kata pengapul si enggo pesehndu nandangi anak kekelengenta. Bage pe genduari seh ka me kesempaten guna mbereken kata pengapul man masing-masing kategorial. I jenda man bandu kategorial Saitun, ibereken kami kesempaten man bandu, man bandu naras kami Abang Bapa Sandi, banci kuakap ibenakenndu, Bang. Bujur. Pertama-tama, siataken bujur man Tuhan Dibata, seh asa gundari enggo berekenNa kita kesehaten. Bage pe kami bas kategorial Saitun nari ngataken bujur man kam runggun GBKP, i bas kesempaten si berekenndu lako nehken kata pengapul man anak-anakta Joy beru Ginting, bage pe Elsa beru Ginting ras John Prianto Perangin-angin. Khusus man kam anak kami Elsa beru Ginting ras Joy beru Ginting, ndai enggo melala begikenndu kata pengapul, bas pendeta nari, bage pe bas empat sektor. Kam dapat dikatakan merantau ke Kalimantan Barat enda untuk menuntut ilmu. Dalam kondisi menuntut ilmu, terjadi peraten Dibata, orang tuandu, nandendu, enggo leben ndahi Tuhan i surga. Jadi harapan kami, kami enda bas kategorial lansia nari si niataken Saitun, berharap man bandu maka tetaplah i bas kam mendalankan tugasndu sebagai mahasiswa i Kalimantan Barat enda, tetaplah kam mengandalkan Tuhan. Tetap berpengharapan kepada Tuhan. Cuman kami sebagai orang tua berharap bandu sebab ndai belaskenndu kam nungkun man Dibata, kenapa terjadi seperti ini? Harapan kami, jangan sekali-sekali menyalahkan Tuhan. Tuhan adalah tempat kita berlindung. Tuhan tempat kita berpengharapan. Jadi harapan kami man kam khusus Joy ras Elsa Beru Ginting, tetaplah mengandalkan Tuhan kapan pun, di mana pun. Bage ka pe man kam kempu kami John Perangin-angin, John Prianto, ndai enggo turikenndu dinamika kehidupenndu, mulai kitik-kitik nari la kam ras orang tua. I bas perjalanan hidupndu, orang tuandu enggo i Jakarta, bage pe katakenndu ndai nandendu lit dua, sada beru Tarigan, sada ka beru Ginting. Si beru Tarigan pe enggo leben ndahi Tuhan, bage ka pe enda orang tuandu si dilaki enggo ka ndahi Tuhan. Gundari tading Mamak Sambung beru Ginting. Harapan kami, ni bulangndu, tetaplah menjalin hubungan dengan orang tuandu beru Ginting enda. Kami berharap ula lit bas ukurndu, tetaplah berdoa untuk Tuhan, gelah kam dalanken dahinndu bas Kalimantan Barat enda pe lit bas mejuah-juah. Janah kai nisurakenndu, kai si cita-citakenndu, banci pagi erdalan alu mehuli. Jadi pesan kami untuk Elsa beru Ginting, Joy beru Ginting, John Perangin-angin, kam teluna tetap berpengharapan sama Tuhan. Ula lit pemikiran putus asa. Tetap setiap saat mengandalkan Tuhan, berserah diri kepada Tuhan. Kami pe bas Saitun nari lansia mengucapkan turut berduka cita. Bagi tambahan, lit ka jenda teman kami bas Saitun nari silih Bapa Unike. E maka ipindo kami alu mehamat. Bapa Unike bage pe piga-piga Saitun, iarapken kami maka pesehndu kata pengapul man kempunta, tah pe anakta si mengalami duka cita piga-piga wari si lewat. Dipersilahken. Bujur, perlebe kataken kami turut berduka cita. Maun-maun berita si begi kami, kenca kam berkat ku bandara. Jadi, melawan begi kami berita. Sekali nari kataken kami turut berduka cita. Ence perlu sieteh makana kerina perlawes orang tuanta selalu meninggalkan kesan yang memilukan, sehingga membuat keluarga yang ditinggalkan berandai-andai. Bicara bage min ndai, bicara bage min ndai, bage rusur. Tapi itulah kehendak Tuhan yang terjadi dan tidak bisa kita tolak. Selanjutnya, orang tua emkap salah sada pengikat anak-anak. Kam siwah sembuyak, adi enggo kam erjabu kerina, lit denga je orang tuandu si dilaki, banci kam pulung je kerina adi ia ertenah. Misalna wari Natal, ntah wari si debanna. Tapi adi lanai je orang tua, lanai lit pengikat, masing-masing kam erban acara sekalak-sekalak. E maka, mumpung lit denga orang tua, jalinlah komunikasi sebaik-baiknya. Bage ka pe ras seninandu, bage pe turangndu, gelahna ula lit kesirangen. Je man kam permen kami ning kami sekali, Joy ras Elsa, Beru Ginting. Jadikenlah enda jadi pemicu bas kehidupanndu. Pastikan terjadi perubahan dalam hidupndu, mengarah ke yang lebih baik. Selesaikan sekolahndu secepat mungkin. Sebab eng tujuan utama si ku jenda. Sekalak kam ku jenda, dua kalak kam ku jenda, dung pagi sekolahndu, dua kalak ka kam mulih. Sebab lit kang sekalak ia ku jenda, mulih enggo telu kalak, sekolah la dung. Ula bage. Miangkanndu nge kai ningku e. Lenga dung sekolah, erjabu ia sekolah pe lenga, la dung, mulih ku kuta. E memberatkan orang tua. Orang tua sangat kecewa apabila terjadi hal seperti itu. E maka dungilah sekolahndu secepat mungkin. Piga-piga kali kuataken man Permata, makana kita perlu sitandai anak-anakta Permata. Kami sangat peduli man kam Permata. Nah, cuman bas masa gundari kita agak susah jumpa. Pernah kami jumpa bas semolah la kueteh ise, "O Pak," nina, "Iya," ningku, tutupina babahna, aku pe kututupi babahku. Labo kutandai. Bage ia. Jena bagi kam pe man kempu kami, John Pianto Perangin-angin, lanai pe je orang tuandu, tetaplah semangat. Kai si enggo sura-surakenndu, lanjutkan. Jangan pernah kecewa sama orang tua. Memang pas pagi bas matane, ingetndu bicara je min ndai bicara e, enggo ka erkune-kune, enggo ka erbicara-bicara. Tapi semua itu kehendak Tuhan yang terjadi. Labo bagi sura-suranta. Nggeluh enda labo pernah bagi sura-suranta. Harus sipahami. E maka, man kam John, kempu kami, bage pe permen kami Joy ras Elsa, megegeh kam. Tataplah ku lebe. Bagi kam Joy ras Elsa, agindu pe kitik denga, jalinlah hubungan terus. Gelahna ia pe ula merasa kehilangan. Banci katakenndu apa kabar, Dek, apa segala bage. Jadi ia pe merasa terhibur. Sebab lanai buli ingan ergani-gani ja. Adi merenda nggeluh denga orang tuandu si diberu, banci ergani-gani. Adi gundari man orang tuandu si dilaki ergani-gani, orang tuandu si dilaki pe pikirna pe kacau. Mana mungkin agindu ergani-gani. E maka kam ngajar-ngajarisa. Gelahna ia pe banci menerima keadaan si bagenda rupa. Kami pe la gedang ngerana, sada nari man bandu, permen kami Joy ras Elsa, jenda nterem kami orang tuandu, kai masalah si adapindu, kataken man kami orang tuandu, siapai pe labo dalih, gelahna banci si darami jalan keluar. Bage ka pe man kam, John, adi kam enggo cukup dewasa, bicara lit permasalahen si la terdungindu, melala kami jenda orang tua, katakenlah, ula buni-buniken, gelahna banci si ras-rasken ndarami solusina. Bage bas kami nari, sekali nari kataken kami, kami turut erceda ate, megegeh kam. Tuhan si masu-masu, bujur. Bujur. Man kita anggota Saitun, apai denga kita ateta sinehken kata pengapul man anak-anak enda. Beriken kami waktu. Adi lanai lit, bujur dage silih, khusus man kam Elsa ras Joy Beru Ginting, bage pe John Pianto Perangin-angin, kami bas kategori Saitun ngataken turut erceda ate. Harapan kami orang tuandu, sehat kam ras semangat kam. Tetap berjuang untuk masa depanndu. Bujur bas kami nari kategori Saitun. Isehken kami ka kembali man diaken kami Bapa Piania Ginting. Bujur man bandu orang tua kami Saitun, i bas kata pergegeh si enggo pesehndu man anakta Joy, Elsa, bage pe John Pianto. E maka genduari seh ka tegunta Mamre guna mereken pergegeh man bandu Mamre kami, Bapa Gebri, kam ngiahkenca teman-temanta. Mejuah-juah man banta kerina. Bujur i bas kesempatan enda, ipeseh kami man perunggun gereja si enggo mereken kami waktu i bas kategorial Mamre nari. Si pemena lebe man kam si rumah, kam lebe erbelas, i jenda idah kami lit kita ndai kurang lebih 15 kuakap enda. Man kam lebe naras, Abang Bapak Rai Ginting. Ade Bapak Yogi enggo ndai, Abang Bapak Sandi enggo, Bapak Nika enggo, Bapak Stephen enggo. Ja kam ndai, Bang? Kam lebe, Bang. Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. Ya, puji Tuhan ninta, sebab banci denga kita pulung, aminna gia kita Zoom meeting, labo mengurangi kita nehken kekelengen man kekelengenta enda si wari enda. Karena Tuhanlah si masu-masu acara ngapuli enda, i bas benana nari si kari pendungina. Jadi, pertama lebe kami ngataken turut erceda ate man anak kami, Elsa ras Joy Beru Ginting, bage pe John Pianto Tambar Malem. Jadi ndai enggo turikenndu uga kronologis kelawesen orang tua si nikelengi kita, tentu megogo ateta, sebab orang tua si betul-betul sikelengi kita enggo leben i jolo Dibata. I bas kegogonndu enda, kesedihenndu enda tentu wajar, alami, janah kuakap kita pe si pulung enda kerina mengalami si bagenda rupa. Wajar ia sedih, memang bage ka kin tuturin nggeluh. Kita punya hati dan perasaan ras kita cukup lama ras orang tuanta. Jadi tentu wajarlah kita megogo ateta, bersedih kita. Janah bas peduriken anak kami ndai, ada rasa kecewa, janah enggo iri kedungenna enggo mulihi ka ia, mengucap syukur man Tuhan. Nah, tentu bujur ninta man Tuhan i bas si bagenda rupa, sebab kehidupenta enda Tuhan punana. Bage ndai khotbah pendeta uga tuturin Job. Bage ia lahir, kai pe la lit si babana, janah lawes pe ia la lit pe kai pe si babana. Jadi kerina enda milik Tuhan. Jadi i bas kegogon enda man anak kami Elsa ras Joy, baleng-balengindu, nakku. Sebab kam lit tujun pokokndu ku Pontianak enda, kam bas pendidikenndu, bas perkuliahen. Baleng-balengindu kesedihenndu enda, lah ula kari mengganggu i bas perkuliahenndu, janah pe banci ka ia mengganggu ka ku fisik. Sebab adi si inget kari rusur banci mempengaruhi perukurenta, bage pe fisikta, enda kari terdampak ia ku i bas perkuliahenndu. Janah enda ula rusur inget-inget, ibaleng-balengindulah kesedihenndu e. Janah pe tetap erpengendes man Tuhan. Bage pe man Jopianto Tambar Malem, kam pe baleng-balengindu ka lah ka i bas pendahinndu pe kam banci lancar, banci tetap bergairah. Lah cidahkenndu uga bahwa kam adalah orang-orang yang berpengharapan, yang punya Tuhan. Jadi cidahkenndu lah, cara aminna sedih pe atendu, ula ka cidahken, janah tetap kam ngerana ras Tuhan bas kesedihenndu e. Lah, Tuhan pe kari banci mbere solusi man bandu. Janah mengakhiri kataku enda kutip sada ayat man bandu teluna. Sentabi, Istiqlal. Buat kami i bas Amsal 18 ayat 10. Bagenda nina, "Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Ke sanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat." Jadi, salah sada karakter Kristen si sejati, engkap ketika kita sedang menghadapi apapun, kita akan berlari menuju Tuhan dan meminta perlindungan-Nya. Dan apabila hati ini masih mengalami kedukaan, maka sebaiknya kita juga berlari kepada Tuhan dan meminta-Nya untuk secara perlahan membantu memperbaiki kondisi hati kita. Jadi, enda me karakter seorang Kristen sejati, kai pe permasalahan si hadapi kita, khususnya kedukaan, marilah kita man Tuhan, mindo gegeh, sebab Ia si mbere jalan pulah man banta kerina. Jadi enda sitik si banci tambahi kami, bujur. Bujur Bang, naras Bapak Rai Ginting. Apai nari kam si rumah nambahisa, senina-senina Mamre? Enggo, ya. Jadi, tambahi kami sitik, man kam beru Ginting duana, pas senge muat berkat ma pulung kita rumah bibi, ndam tanda kekelengen turang. Artina nindu ndai la pe kam GBKP nina, adi bas berdiakonia kita, enda silakuken ngusur si bagenda rupa. Jadi, teruslah bangun komunikasi bagi kata orang tua ta ndai, bage ia ku depan, je tutus tendu kuliah. Man kam senina kami, ntah erbapa gia kam sekali. Situhuna aku berita orang tuandu dilo Dibata lampas kudat, tapi la kuteh e orang tuandu bage. Bas grup kami Mamre Klasis, aku pagi-pagi kuakap enggo kudat. Maka bage ningku, la kin enda jelemana silih ningku man Bapa Cika, kuakap labo nina bagi katandu ndai, memang Bapa Kibot nina bage. Aku lampas kudat berita. La kuteh e abang bagelah sekali ya, bapandu. Janah bas grup kami Mamre situhuna, abang enda terkenal memang. Bas Mamre Klasis enda, usur ia masuk tulisenna masalah-masalah adat. Kepeken orang tuandu kepe. Enda kam, bagenda kam ertina kita mon-mon, labo kap melang doni enda pe ma bage. Kitik mulihi, jenda ka kita jumpa, ma bage ia. Janah nungkun aku enggo ngapuli bas klasis orang tua tinda. Lenga kuakap ma. Lenga. Lang sendah pe situhuna lit enda ngapuli. Nande Wendy Guru Sinulingga. Bas Cisalak memang sendah jam 8, enda ndai. Aku izin ndai man Mamre Klasis. Adi bagi kami bas Mamre enda, usur ia bagenda, undang nang kita bage. E maka kuakap enggo ningku ndai tah memang lenga kan, banci ka pagi siikuti. Apai pe pagi kita Mamre si pulung i bas Zoom meeting enda, banci pagi share kami ka linkna, banci ka pagi siikuti i bas pengurus Mamre. Bagenda me kuakap, man kam teluna, anak kami ntah permen kami gia, tetap semangat i bas kiniteken. Bujur, banci teruskenndu, Impal. Bujur, genduari man bandu kategorial Moria. Man bandu pertua kami, banci ibabandu jenda nari. Pertama-tama, bujur sikataken man Dibata, i ja bas wari sendah banci kita mereken kata pergegeh man anak-anakta enda, baik i rumah nari bage pe lit si bas gereja enda. Man kam anak kami Joy ras Elsa, bage pe anak kami John, ningku sekali, i jenda kami nakku tegun ntah pe kategorial Moria. Mungkin adi Moria ningen bagi kam anak kami, Elsa ras Joy, ntah langa angkandu. Jadi kami tegun pernanden nakku. Jadi kami jenda ngerana tegun pernanden, tegun Moria. Kerina kami Moria, si lit i bas Pontianak enda, ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta, orang tuandu i bas piga bulan ntah pe piga minggu si lewat. Adi kita nggeluh, nina bagi ibu pendeta ndai, uga pe kita pagi lawes kang kerina ku rumah Bapa. Cuma la banci seri gilirenta enggo iaturken Dibata, tading nimai giliren kita ngenda kerina. Jadi tujunndu ndai anak kami Elsa ras Joy, kam ku jenda tujunndu kuliah nakku. Walau pe orang tuanta ndai enggo lanai lit nande, kam tujunndu kuliah, kai si usurakenndu, kai si usuraken orang tuanta, harus kam semangat, walau pe lanai rumah nandenta. Gelahna orang tua, bapa si lit i kuta pe ia banci terhibur arah tutusna atendu kuliah, janah adi enggo dung kam kuliah nakku, banci ka kam dat dahin, nindu ndai kam nterem sembuyak, siwah, adi siwah kam sembuyak, adi menurut aku melala temanndu arih. Adi lit pe masalah adi arih-arih ras seninanta, banci terdungi kita. E maka kehilangan, sedih, boleh aja. Banci saja kam ngandung, tapi ngandunglah kam bagi kalak si erpengharapen. Kai keluh kesahndu, bagi kata orang tuanta ndai si enggo arah lebe kerina ngerana, labo terjeng ngata kam, asa gegeh kami pindondu man kami isampati kami. Kai kam perlu ngerana kam, adi mehangke kam pesehsa man sekalak-sekalak, ise si akapndu orang tua si banci inganndu curhat, banci kam cerita, sebab kami i jenda nterem orang tuandu, nterem nandendu pengganti nandenta si enggo lawes. Jadi, tetap kam jalin komunikasi ras bapak, bage pe adik-adikndu, bage pe kakak-kakakndu kerina, tetap kam jalin komunikasi man keluarganta si lit i bas kuta. Jadi, gundari man kam anak kami John, bagi kai si ceritakenndu uga orang tuanta, enda padanna enggo suh. Walau pe orang tuanta nandenta dua, enda labo ngurangi kekelengen, tapi enda malah nambah kekelengen adi dua nandenta. Tapi i jenda memang adi kam nindu ndai, enca enggo galang mekatehndu bapa enda, uga usur kam maka jumpa ras ia. Sebab adi kitik denga pe kam enggo metadingken bapa lawes. Adi kami pe, walau pe kita diher, kuta Galuh Siabang-abang, kami pe labo idatken kami kal cerita enda, kepeken memang teh kami nande beru Tarigan enda mbadan dekah sakit, tapi bapa pe tadingkenna kang nande, memang tuhu-tuhu enda sada kegogohen man kam. Tapi walau pe bage gia anak kami John, ola ingetndu kai si ban bapa waktu mbarenda. Bagi kata pendeta ndai, adi la lit bapa, la lit kita ku doni enda. Jadi man nandenta si beru Ginting, adik-adik pe ras turangta si lit i bas Jakarta, bage pe bas Papua ia, tetap jalinndu komunikasindu, bage pe ras adik Kardo bas Balam. E maka i bas pendahinndu pe turang, anak kami, iteh kami uga pendahinndu, enda pe paksa nang kam erdahin, tapi bagenda situasi, labo dalih, walau pe bagenda ngenca kita pulung jenda kerina, enda labo ngurangi kekelengen kami nandendu man kam kerina teluna anak kami, tapi situasi erbanca bagenda, tutus atendu erdahin, kai si usura-surakenndu, sebab enggo me enda lit rencanandu, waktu kami mulih pe ku Cisalak ngerana-ngerana ras bapa, enggo ngarih-arih kami, tapi bage gia, labo dalih, talu kam lalap turang, erjabu aku pak nindu, adekndu e lebe, enda pe erjabu aku pak nindu, adekndu e lebe nina bapanta, ula ingetndu e pagi dek, nterem kami jenda orang tuandu, nterem kami jenda turangndu, e pagi banci pagi siaturken. Mudah-mudahan sehat-sehat kita, biher rejeki, Tuhan si masu-masu kita kerina. Si barem bas kami nari, orang tuandu, bujur. Genduari, siapai denga kita i bas Moria nari, si ateta nehken kata pengapul nandangi anak-anakta. Uga lanai lin? Adi lanai lit, genduari seh ka tegun man kategorial anakta Permata, man bandu anak kami Permata, man bandu Aldo, bereken kami kesempaten enda gelahna banci ka kam ngiahken teman-temanndu guna mereken kata pengapul. Oke, bujur melala atas kesempatan yang diberikan kepada kami dari Kategorial Permata. Oke, di sini mungkin banyak teman-teman kami yang mengikuti secara Zoom, mungkin bisa menghidupkan kameranya ya. Oke, di sini kami dari Permata mengucapkan turut berduka cita untuk kam, agi kami, Elsa dan Joy, dan abang kami, Abang Jopianto Perangin-angin. Ya, udah banyak sekali kata penghiburan yang sudah diberikan dari orang tua kita. Sebelum kam berangkat juga ke kampung, mungkin di kampung juga udah dapat, di sini tadi juga udah diberikan dari banyak kata penghiburan dari orang tua kita. Dari kami, Permata, semangat kam terus, Bang, untuk kam, abang kami, begitu juga Elsa dan Joy. Yang kuliah, cepat selesaikan kuliahndu, tugas-tugasndu, apa yang udah kam rencanakan dari kampung semua sampai sini, cepatkan rencanandu selesai. Begitu juga untuk abang kami, apapun kerjaanndu, kerjakan dengan semangat terus, Bang. Yang kayak dikatakan orang tua kita tadi, bersedih boleh, tapi jangan berlarut-larut di dalam kesedihan. Ya, udah banyak sekali kakak-kakak, abang-abangndu untuk agi kami. Mungkin bisa kam, apa namanya, sharing atau apapun nanti perlu bantuan, bisa kam kasih tahu ke kami Permata atau abang kakakndu ataupun adik-adikndu, Bang. Mungkin sekian dari aku, bujur. Mungkin teman-teman yang dari Zoom bisa tambahi. Di sini ada kami lihat Desi, ada Agnes, ada Yohana, ada Andre. Mungkin ada yang mau nambah? Aku dikit. Dengar nggak? Oke, dengar, Des. Shalom semuanya. Pertama-tama, aku dan Permata mengucapkan turut berduka cita untuk Bang John dan juga Elsa dan Adek Joy. Udah banyak orang tua yang memberi kata pengampul untuk adek-adek dan juga abang. Kami juga merasa sedih, turut berduka cita atas meninggalnya bapak dan juga mama dari orang tua Elsa dan Joy. Khususnya untuk Elsa dan Joy, kayak aku pribadi merasa kayak merasa sedih gitu, biarpun memang kenalnya kenal di Pontianak, tapi nggak tahu kenapa pas aku pulang ke Medan, ketemu juga sama Elsa dan juga Joy. Mereka cerita, "Mama masih sakit, Kak, tapi udah lumayan," gitu. Dan aku pun dengarnya, "Oh, puji Tuhan kalau memang Mama udah agak mendingan." Terus pas mau pergi ke bandara juga malamnya, kayak cerita-cerita Mama, keadaan Mama juga sebelum pergi juga, termasuk Elsa dan juga Joy kan juga dekat sama Mama. Untuk kalian berdua, banyak kakak-kakak kalian juga, seringlah berkomunikasi dan kalau bisa sering video call sama Bapak juga. Dan tetap semangat, jangan terus berlarut. Benar kata orang tua kita tadi, boleh nangis, tapi nangislah sebagai orang yang berpengharapan. Terus untuk Abang John, maaf juga kemarin, kami mungkin ada hanya beberapa yang bisa mengantar Abang ke bandara, dan kami juga kayak mendadak dapat kabar gitu, dan Desi, khususnya Desi juga kayak di posisi saat itu tidak bisa ikut hadir untuk mengantarnya ke bandara. Untuk Abang tetap semangat, benar kata orang tua kita yang banyak sudah kasih tahu, tetap berkomunikasi dengan bibi Beru Ginting yang di sana. Mungkin itu, bujur. Oke, bujur untuk Desi. Mungkin teman-teman yang lain ada yang mau nambahkan? Oke, kalau nggak ada, sekian dari Permata, bujur. Bujur man bandu anak kami kategorial Permata, genduari seh ka man kategorial KKR, man bandu guru KKR, Bi Rumilia, mungkin banci ipandundu i bas inganndu nari guna mereken kata pergegeh nandangi anak kekelengenta. Sentabi, kami pe mewakili bas guru-guru KKR nari ngataken turut erceda ate. Rulih-ulih, ikataken kami tetap semangat. Kerina pergegeh enggo ibereken orang tuanta ndai kerina man bandu. Tapi penghiburan yang sejati adalah Tuhan. Tetap undang Tuhan dalam kehidupanndu, agi kami John Pianto, Elsa Joy, apapun yang kita lakukan tanpa campur tangan Tuhan, semua akan sia-sia. Cuman itu yang bisa kami sampaikan, tetap semangat. Tetap semangat ya. Bujur. Bujur man bandu kategorial KKR. Genduari man banta kerina baik si bas gedung gereja enda bage pe ntah i bas rumahta sekalak-sekalak nari, ntah lit ateta peseh kata pengapul nandangi anakta, ibereken kami kesempaten. Uga, lanai kita lit si ateta nehken kata pengapul. Adi lanai lit, genduari seh ka tegunta kita runggun gereja. Man banta serayan si lit i bas gereja enda, mari ras kita kerina ku lebe. Man banta serayan, siapai ateta si rumah nari lebe ngerana, guna nehken kata pengapul. Mejuah-juah. Me begi, bos sora kami, me begi. Ya kan? Terbegi, terbegi. Ya, bujur. Jadi, pertama, sikataken bujur man Tuhan, dandanken keleng atena, banci kita pulung i bas gereja sebagian, e makana sebagian ka arah media virtual enda. Jadi, si Muhammad, kam kerina kekelengen kami si lit i bas acara ngapul enda. Terkhusus man bandu kam, anak kami, Elsa, Joy, anak kami. Bage pe mungkin bebere kami ning kami sekali, John, ntah pe permen kami. Jadi, kerna kelawesen orang tua, anak kami, beru Ginting duana, adi kuidah ndai penuri-nurindu, tentu teridah je uga Tuhan si erdahin. Makana kam pe tuhu-tuhu merasa kehilangan. Ras sitik ndai iangkatkenndu jenda soal kepribadian mamak kita adalah seorang yang pekerja keras. Nah, ini adalah merupakan salah satu hal kecil barangkali untuk patut kam teladani. Segelah makana tuhu-tuhu mamak kita tetap hidup, walau pe tidak bersama-sama kita di dunia ini. Maka cidahkenndu bahwa kam juga adalah seorang anak yang pekerja keras. Ya, biarpun kam kari kuliah i Pontianak, duana, adi gundari Elsa i kuta, Joy i Pontianak, e pe tetap cidahken bahwa kam pekerja keras, bahwa kam adalah punya visi misi yang kuat, bahwa kam adalah anak nandendu, anak bapa, si enggo ncidahken teladan si terbaik untuk kam teladani. Ras kami yakin banyak teladan yang lebih yang sudah ditunjukkan, si enggo cidahken orang tua man bandu, baik sini icidahken nande beru Siagian, bage pe bapa sini ras kita gundari denga. Jadi man kam anak kami duana, anak kami, tutus atendu. Adi kam ku Pontianak pe bagi enggo ndai ibelasken piga-piga orang tuandu i jenda, ras pe enggo lit kesaksinndu, mari sijalin terus kerjasama. Adi la perbebenndu, ngata kam, sirungguken, siarihken. So e nge erti kegeluhen si tuhu-tuhu. I ja kita banci sisampat-sampaten, ja banci kita saling berbagi, ya inilah arti kehidupan. E maka man bandu pe kam bebere kami, kami sekali arah nandendu beru Ginting, John, tah permen kami gia sekali. Perjalanan kehidupan bebere kami, Tuhan netapkenca. Nah, tidak perlu disesali. Jauh lebih banyak yang lebih buruk yang kam jalani, pernah dijalani orang. Nah, dan bisa sukses. Karena memang kehidupan ini adalah Tuhan yang menentukan. Bukan karena siapa-siapa, tapi karena Tuhan. Makana mari kita tetap ernalem ku Tuhan. Adi i jenda nina i bas Ulangen 31 ayat 6, "Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan janganlah gentar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau." Bagi nina kami ndai, mungkin orang tuanta, anakku, beru Ginting duana banci nadingken kam secara fisik, tapi banci tetap mengikuti kam. Ketika kam mengingat pedah-pedahna, nasihat-nasihat orang tua kam ingat dan kam laksanakan, itu berarti nandendu tetap menyertai kam sepanjang hidupmu. Terlebih-lebih lagi Tuhan nina i jenda. Ibundu aja pasti menyertai kam sepanjang hidupndu. Ketika kam selalu mendengar, mengamalkan nasihat, teladan si enggo pesehna. Bage pe man kam bebere kami, John Pianto. Perjalanan kehidupan ini adalah beserta Tuhan. Bahwa sewaktu kecil merenda aku bagenda nindu, enca dewasa bagenda, hari ini seperti ini, ini semuanya adalah di bawah kendali Tuhan. Makana jangan pernah ragu, jangan pernah gentar bahwa Tuhan tetap menyertai kita. Maka kuatkanlah dan teguhkanlah hatindu. Jangan takut dan jangan gemetar. Selesaikan perkuliahanndu, teruskan pendahinndu. Berkarya di ladang Tuhan, termulia gelar Tuhan dan endu damai. I bas kiniersadanta pe tetap terpuji gelar Tuhan. Bage me pengarapen kami, Tuhan masu-masu kam, anak kami duana beru Ginting, bage pe ras titip salam man seninandu kerinana anakku, bage pe turangndu si sada, gelah semangat kena terus, bahwa ibu kita tetap beserta kita ketika kam ingat nasihat. Bage pe kam permen kami. Teruskan pendahinndu, teruskan rencana hidupndu. Bersekutulah bersama-sama orang beriman dan tetaplah ernalem ku Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerinana, bujur ras mejuah-juah. Bujur, banci lanjutkenndu. Siapa ka kam, kaka nande Rai? Kami pe ngerana ka kami i bas paksa enda kentisik, nandangi kekelengen kami, Elsa beru Ginting, Joy beru Ginting, ras anak kami John Pianto Perangin-angin. Ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuata i Berastagi ras i Jakarta. I bas kelawesen orang tua tentu kita erceda ate. Hanya saja nina ndai kata si perlebe, ula kita berlarut-larut i bas kecedaan, mari kita sidalani ka kegeluhenta i bas Tuhan. Adina man anak kami Joy ras Elsa, anak kami Elsa, Elsa sintua Elsa ras Joy, bagi si enggo iceritakenndu, maka bage kam dat kuliah i Pontianak, orang tua, nande, almarhum, meriah ukurna. Isemangatina kam, iberangkatkenna kam ku Pontianak. Janah semangat si ibereken orang tuandu, almarhumlah min, banci jadi motivasindu, nakku, tutusi perkuliahenndu. Buktikan keberhasilenndu. Ras keberhasilenndu enda, ya, pasti memberi semangat ka nandangi orang tua ras man kerina keluarga. Ras tetap kita ersada i bas perpulungen. Selama enda rajin kam ku gereja, rajin kam er-PA Permata, menurut informasi pe rajin kam er-PJJ, enda ula ikurangindu, tetaplah kita bersekutu i bas Tuhan. Ras man anak kami John Pianto pe, arapen kami pedas kam terapul, ras dahiken ka dahinndu i bas kantor. Harapen kami sukses kam, ula duka berlarut-larut bage. Janah man bandu kam teluna, i bas kegeluhen enda, ya, pasti lit kekhawatiran. Mungkin khawatir mengenai ini itu, bagaimana anak kami, kam si kuliah denga, pasti labo kam ngenca, kerina kita enda punya kekhawatiran karena perjalanan kegeluhenta. Adina mungkin John Pianto pe bage. Mungkin saja kam khawatir, misalna mengenai sura-sura perjabunndu, uga kal nge pagi, uga kal nge pagi, adina la lit orang tua. Enda kam enggo ndai mbue pedah-pedah man bandu, maka sepanjang kita bersama-sama i bas Tuhan, pasti ipake Tuhan kang kita kari kerina ndungi masalah-masalah si mungkin saja banci lit ku depan wari enda, ntah pe kekhawatiran-kekhawatiran nde menjadi tidak akan khawatir, misalna i bas menghadapi perjabunndu kelak bage. Ende adi ras-ras kita kap kami kari, ipake Tuhan kang kita ndungisa kerina anak kami. Ras i bas kekhawatiran enda, lit ibuat kami ndai sada i bas Alkitab sebagai kata penguat janji Tuhan untuk orang-orang yang setia, ntah pe untuk kita si erkemalangen man Tuhan. Ibuat kami ndai i bas 1 Petrus 5 ayat 7, iogeken kami pakai bahasa Indonesia, nina 1 Petrus 5 ayat 7, "Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu." Janji Tuhan enda si aminken tetap kita erkemalangen man Tuhan, ersada i bas Tuhan, kekhawatiran si lit akan teratasi adi kita ras Tuhan. Bage ka akap kami sitik kata pergegeh man kam teluna anak kami, Elsa, Joy, ras John Pianto. Tuhan si melengkapi kata enda menjadi pergegeh man bandu. Bujur. Bujur. Man bandu kakak nande Sandi lit tambahindu, Kak? Aku sitik saja, tetap megegeh kam, anak-anak kami teluna, adi Joy pe idah kami aktif kal, ku daerah pe pernah ikut, ya, lanjutkenndu, ula kurang-kurangindu keaktifenndu, sebab i jenda kari, i bas persekutuan, di persekutuan di gereja, kita adalah satu tubuh. Jadi kam ndai, walaupun bukan orang GBKP nindu, ya, kita satu dalam Yesus, ya kan? Bage pe anak kami, Elsa, tetap semangat, Joy, bage pe John Pianto, tetap berserah kepada Tuhan. Pasti apapun diberikan jalan keluar. Ndai pe enggo ibegindu si ngerana lebe, bahwa kita amini kai si ifirmanken Tuhan. Amin gia gundari mungkin lenga angkandu, ntah mungkin kam belum menerima, tapi si pindo gegeh man Tuhan, kari Kesah Si Badia si ngajari kam ngangkai kai sura-sura Dibata, bahwa rancangan Tuhan tetap rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Bujur. Bujur, genduari kuakap bas kita ka serayan Betlehem man bandu kakak. Ya, pertama-tama lebe mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Mungkin tambahken kami sitik jenda man anak kami, ning kami sekali ras permen kami. Kalau bibi atau mama menyoroti satu, karena kalian masih muda ya, mental. Saya sering bilang begini, orang-orang yang ditinggal orang tuanya ketika masih muda, jangan pernah merasa diri itu kelas dua, sehingga memisahkan diri dengan orang-orang yang orang tuanya masih lengkap. Dalam arti kata begini, kita kan percaya bahwa kematian itu adalah ketetapan Tuhan. Dan Tuhan tidak pernah salah ketika menetapkan ketetapannya. Nah, ketika ini diberikan hari ini, kebetulan man kam duana, Tuhan rasa kalian sanggup untuk menghadapinya. Nah, gimana caranya supaya sanggup? Tentu harus melekat sama pemberi keputusan, ise? Dibata. Ya, maka anakku, walaupun masih muda, mari terus cari Tuhan. Datang ke persekutuan. Dekat kepada Tuhan. Supaya apa? Hati kalian yang tadi hancur ini, Tuhan betulkan, sehingga tidak ada kepahitan akan merasa kehilangan, tapi diisi dengan kasih. Sehingga kalau ada kasih di hatindu, damai, kam sehat, kam kelihatannya aman-aman saja. Kalau yang kerja bisa kerjanya bagus. Yang kuliah belajarnya bagus. Nah, jadi mengobati itu hanya Tuhan yang mampu, tapi kam harus mau diajak oleh Tuhan. Terus mungkin ada satu untuk kalian ingat sampai ke mana pun pergi. Kita kalau kita orang bermarga dan kita adalah orang yang percaya kepada Yesus, ada dua hal kalau ke mana pun kalian pergi yang harus kalian cari. Komunitas. Boleh berkomunitas dengan teman kerja, alumnus, apa pun itu. Sada lebe cari teman-teman seiman atau ke gereja. Berkumpullah dengan orang-orang yang kita seiman. Kedua, berkumpullah dengan orang-orang bas perpulungen adat istiadat. Sehingga apa pun terjadi di kehidupan kita, kita nggak merasa asing. Oh, lit bapakku nandeku secara adat. Lit bapakku nandeku secara kiniteken di tengah-tengah gereja. Jadi gitu, nakku. Mungkin kalian nanti setelah dari Pontianak entah pindah ke mana, datang rajin di perpulungen. Seperti yang kalian lakukan sekarang itu sangat baik. Itu juga di perpulungen-perpulungen adat. Harapan kami, apa yang terjadi hari ini tidak membuat kalian hancur. Tetapi Tuhan akan menolong, dan kalau kita bilang tadi ketetapan Tuhan tidak pernah salah, buktikan bahwa Tuhan tidak salah dengan cara kalian menunjukkan bahwa kalian terus bisa bertumbuh, berkembang, hidup dengan baik. Dan jangan permalukan nama Tuhan. Saya rasa kalian bisa menjabarkannya dengan itu tadi, memiliki hati yang baik. Kepada orang tua, Elsa sama Joy, tetap kompak bersaudara sampai kapan pun, kelengi bapanta. Ya. Begitu juga anak kami, Joy, John, walaupun nande beru Ginting mamak sambung, tetap hormati, ya, tetap disayang. Ada orang mamak sambung pun tidak punya. Ya, aku. Dan jangan selalu melihat hal-hal yang negatif dalam hidup kita. Tapi biarkanlah waktu-waktu yang ada sama kita melihat hal-hal yang positif. Jangan buang waktu untuk memikirkan hal yang negatif. Supaya kalian terus bisa bertumbuh dengan baik. Ya, makanya bergaullah dengan orang yang bisa memberikan motivasi baik. Itu penting. Jangan nanti misalkan begini, ya, nandendu ah, nande nguda ah, lo pedah apa, enggak begitu. Lakukan terus hal-hal yang baik, maka yang baik akan datang kepada kita. Enda pesan kami man kam anak kami, ula mbiar i bas kegeluhen enda lit Tuhan Yesus, dan semua kami ini adalah perpanjangan tangan Tuhan. Untuk apa bisa kita saling-saling satu dengan yang lain saling mengasihi. Mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kam pe duana, beri salam man keluarga kerina, tetap semangat ke depan, dekati terus sang pemberi keputusan di hidup kita, sukses di dalam segala lini kehidupan dan kerina sura-surandu ipasu-pasu Tuhan, ermulia Tuhan i bas kegeluhenndu kerinana. Bujur. Jadi, man bandu anak kami teluna, enggo melala kata pengapul ipeseh man bandu, si enda kerina mungkin genduari labo denga banci iresapindu kerina, tapi si penting kal lebe, makana kai si alamindu enda teluna, enggo leben ialami kami orang tuandu. Enggo ieteh kami, leben ieteh kami uga suina itadingken nande, bage pe itadingken bapa. E makana mindo kami man bandu, anak kami teluna, adi lit perbebenndu, tah lit si la kerindu i bas kam ngukuri sesuatu, i bas keperlun kai pe kerina ntah perkuliahen, ula kam mela-mela, ngata kam man kami orang tuandu. Sebab situhuna Dibata enggo ndilo orang tuandu, fungsina enggo ka igantiken kami. E maka ula kitik ukurndu umpamana adi kupindo kari bagenda atendu, sebab tugas e situhuna enggo pindahken Dibata man kami orang tuandu. E maka ula kam mbiar, kai kam perlu, tah perlu kam saran, bas kai si selama enda fungsi nande, fungsi bapa si ialokenndu, la kap ndu datndu, melala kami jenda orang tuandu, dahindu, katakenndu kai keperlunndu, sebab teklah kam i bas proses si bagenda kari maka kam banci reh dewasana, banci kari dungna enggo datndu ka maka kepeken labo la keleng ate Dibata e labo pernah itadingkenna i bas kam nari. Em, kata kami mungkin tambahan sitik nari, kenca man bandu anak kami, terkhusus John Pianto, enda da kam bas runggun nari lit menda papan bunga si bereken i bas runggun nari tanda ikut erceda ate bas kelawesen orang tuandu. Tapi khusus man bandu sanga sinda erkiteken keterbatasan kami, la banci peseh kami. Adi man bandu anak kami Joy, bage pe Elsa sanga sinda enggo ipedalan kami i kuta, e maka man bandu anak kami John, ipeseh kami menda genduari man bandu, kam pagi nehken bunga ku kuburen orang tuata. E maka alokenndu pengganti papan bunga si bereken kami bas kesempatan enda. Bujur, enggo akap kami enggo banci kita kundul. Genduari, i bas kata pengapul si enggo alokenndu man bandu anak kami, banci ka iampundu ranan enda ndai, banci kam ku lebe enda. Salam mejuah-juah. Bujur ku ipeseh kami man bandu, kerina orang tua kami, si ndai kami bere kata pengapul. Bujur, i jenda kari, mbue kupeseh bujur man bandu, i bas kerina kata-kata pengapul, i bas kam nari, i jenda kari kupakeken ku bas kegeluhenku. Bujur. Sekali nari ikataken kami bujur man banta kerina, si lit i bas gereja, bage pe lit i bas rumah. I jenda enggo banci kita mereken kata pergegeh man anakta enda, kai si enggo ibereken man anakta enda, sieteh maka anak-anakta enda gundari ia kehilangan orang tua, tapi mari man banta kerina orang tua si lit i bas Pontianak enda, sikepkep anakta enda, sitotoken anakta enda, sidukung anakta enda, gelahna banci anakta enda semangat, ras banci pe meter dung kuliahna, bage pe bas pendahinna tetap ia erdahin jadi anak-anak si erkemalangen man Dibata. Man kam anak kami Permata, bujur ikataken kami i bas partisipasindu, bage pe man Ibu Pendeta, enggo melala ibahanndu ku turang kami enda, agi kami enda, e maka labo kami ngasup ngulihkenca, ertoto kami, sehat-sehat kam man Ibu Pendeta, Janah man anak kami Permata si kuliah, tetap semangat, sukses bas perkuliahenndu, gelahna banci pagi seh sura-suranta kerina. Bujur. Bujur, banci kam kundul, genduari man bandu anak kami, Joy. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami dari keluarga Ginting mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat semua jemaat gereja GBKP Pontianak, di mana pada saat meninggalnya ibu kami, semua jemaat GBKP ikut berpartisipasi dan sampai hari ini. Maaf, kami tidak bisa membalas semua kebaikan orang tua kami. Biarlah Tuhan nanti yang membalaskan semua kebaikan orang tua kami. Jika ada kata atau tutur kami yang salah, kami minta maaf. Terima kasih. Man bandu anak kami Elsa, ntah lit atendu tambahindu, banci kam erbelas, nakku. Bujur kataken kami man jemaat GBKP, makasih juga buat Ibu Pendeta, Bapak, Mama, Bibi, sama Kila yang ada di Pontianak. Makasih juga buat kakak-kakak sama abang-abang kami Permata. Makasih mulai dari awal kepergian Mama sampai sekarang. Kalian ada sama kami. Makasih. Bujur, Pak. Bujur, nakku. Genduari mari ka kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 379, siendeken kari ayat 1, 2 ras 3. Mari kekelengen Tuhan, situtup kebaktinta enda, alu lebe kita ngelakoken pertoton syafaat bage pe kari situtup alu pertoton Tuhan, mari ertoto kita. Malem kel ate kami Tuhan, I bas kami ngejapken Kam tetap si nemani kegeluhen kami. Kam si mbereken dalan pulah man kami i bas kiniseran ntah pe kecedan ate si ialami kami. Sebab Kam kap Tuhan si Mada Kuasa. Kam Tuhan si enggo erbahan keputusen-keputusen nandangi kegeluhen kami, termasuk kai si ialami kekelengen kami paksa enda. Elsa beru Ginting, Joy beru Ginting, bage pe John Pianto Perangin-angin. I bas kelawesen orang tua, i bas piga-piga waktu si lewat. Tuhan, enda pe tetap ikataken kami bujur man baNdu, sebab tetap idah kami kuasaNdu si mbelin nandangi kegeluhen anak-anakNdu enda. I ja Tuhan, banci ka radu ras kami i bas berngi enda, ncidahken kekelengen Tuhan, cidahken kuasa Tuhan arah kebaktin ngapu-ngapuli si ibahan kami. Cukup mbue Tuhan, kata-kata si enggo ibereken man kekelengen kami enda teluna, sebagai kata pergegeh, bage pe kata apul-apul, baik si ibuat kami arah kataNdu si badia, bage pe pengalaman-pengalaman kegeluhen si enggo idalani kerina orang tua kami. Tuhan, Kamlah si pepankenca enda ku bas pusuh perukuren anak kami enda teluna. Gelah tuhu-tuhu Bapa, kata pergegeh enda, kata apul-apul enda mujarap, manjur i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka harapan kami Tuhan seterusna kari i bas wari-wari si dalanina, gia mungkin megogo denga atena, tapi kinigogonna enda iendeskenna ku bas tanNdu. Ntah tedeh atena nandangi bapa ntah pe nandangi nande, enda pe iendeskenna ku bas tanNdu saja. Sambil terus Tuhan, ia membina kehidupannya, menjalankan tugas tanggung jawabna bagi Elsa ras Joy si paksa genduari berkuliah i Pontianak enda, tetap fokus ia Tuhan, tetap bersemangat ia, konsisten ia, gelah i bas paksana pe kari banci idungina perkuliahanna enda alu mehuli, la kurang kai pe. Bage pe tetap ia bedi ate, erkeleng ate, nandangi bapa si i kuta pe Tuhan, ras bage pe sepengodak-sepengole ia ersenina turang, gelah enda pe ncidahken bahwa kai si enggo itanamken nande ndube turah i tengah-tengah kegeluhenna, teridah, tergejap man jelma si nterem. Maka Bapa, kerina kegeluhen anakndu Elsa beru Ginting bage pe Joy beru Ginting, rikut ras kerina keluarga besar, iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe John Pianto Perangin-angin Tuhan, enda pe tek kami Tuhan, i bas ia genduari pe ndalani kegeluhenna i Pontianak enda, i bas pendahinna, enda pe harapan kami Tuhan, ngasup ia tetap mereken si terbaik, bicara mungkin lit denga, mungkin igogon ntah pe kearun ate, ajarindu ia Tuhan, erpengendes ku Kam saja. Bage pe kai si jadi sura-sura pe Tuhan, i ja harapen ia banci membangun rumah tangga, enda pe kerina iendesken kami ku bas tanNdu, gelah pe kari kerina kai si harus iaturken ntah pe icakapken, kerina banci ilakoken kari alu mehuli, gelah pe sura-sura enda erdalan alu lancar. Nande beru Ginting ras kerina senina turang pe tetap itotoken kami, ia pe tetap sehat mejuah-juah, tetap sikeleng-kelengen, gia bapa lanai genduari lit bas kami, tapi percaya kami tetap irakutndu ia kerina i bas keleng ate. Bujur Bapa, nandangi kerina anak-anakndu enda iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe kami kerina ngawan perpulungenndu Tuhan, malem ate kami, i bas kinirsadan kami, si tetap sikeleng-kelengen sada ras si debanna, khususna man anak-anak kami si nguda i tengah-tengah gereja enda. Harapan kami Tuhan enda terus terbangun i tengah-tengah kegeluhen ngawan ni perpulungen Runggun Pontianak enda. Ras pasu-pasundu kerina kami, gelah pe sehat mejuah-juah, tetap simpar pasu-pasundu nandangi kegeluhen kami, khususna i bas berngi enda kari kami beristirahat, gelah pe Tuhan wari pepagi medak ka kami, alu daging bugis, gelah tetap banci ndalanken kerina aktivitas kami bagi si ngena atendu saja. E maka Tuhan, sirang me kami kentisik nari, baik arah media Zoom, bage pe kami si i rumah pertotonndu enda, Kam si naruhken kerina kekelengen kami enda ku rumahna masing-masing sehat mejuah-juah la kurang kai pe, gelah tetap ngasup kami ermeriah ukur. E maka Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, guna lit salah dosa si lakoken kami, enda pe nembah mungkuk kami mindo ampun man bandu, tetaplah pasu-pasundu kegeluhen kami gelah beluh kami tetap ngelakoken si mehuli ras si benar. Enda me pertoton kami Tuhan, iendesken kami i bas gelarNdu Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami, ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur kekelengen ni Tuhan, kebaktin ngapul-ngapuli bas berngi enda enggo dung, kerina erdalan alu mehuli, tetap sibaba ku bas pertotonta, nandangi anakta John Pianto Perangin-angin, bage pe Elsa ras Joy Beru Ginting, gelah sehat mejuah-juah ia kerinana, rikut kita kerinana. E makana selamat malam, selamat beristirahat. Kam si i jum, itutup kami, kami si i gereja pe,